Cumi-cumi asam manis. Mama Muda Haji Abdul Salam Katapang bâdâ è tengnga, asa'èng Panggellang. Nomer 94, Bintang Tamu Junior, ghâruwâna Kades Karanganyar, bâdâ è tèmor, asalèng Pangpotè. Ngèrèng, Pak, bhâkta ka lao' sadhâjâ, Pak. Nomor 76 ampon berangkat. Bintang Kejutan. Ya, aèng. Ya. Ampon berangkat, bâdâ è lao'. Iyâ, terro, aèng, terro. Mana sè lor makannya? Ana' sè lor. Aèng, iyâ, terro. Ampon berangkat. Cumi-cumi asam manis, Mama Muda. Nèka ampon berangkat. Tinggal tiga pasang lagi yang belum berangkat. Siapa? Nomor 10. Ya, cek gambar, cek gambar. Gimana gambarnya? Apa peteng seperti tadi apa enggak? Sorry, Pak, nyek beko marèna, Pak. Malam. Bintang Kejutan. Bâh, gelap lagi, Mas. Pateppa', Mas. Yang menang Ana' sè Lor. Ini masih babak final, Mas Randy. Final bagian kalah. Iya, soalnya matahari dari sebelah kanan, Mas Randy. Mataharinya sebelah kanan. Naong. Ya, Tro, tanya'aghi Randy, Tro. Tanya'aghi Randy. Ya, ya. Aèngnga. Op, op, lo, lo, lo. Selawe, cek selawe, Ji. Iya. Dari golongan kalah kena penyo, Ji. Oh, Om sudah, Om, udah. Marè, marè, ollè nasè' din Mas Agus jatah. Mas Agus kan jaga. Ini sudah makan barusan nasi jatah. Marè ngakan Petruk donnya. Kapan-kapan nanti kalau di Bondowoso atau Banyuwangi mau lihat, Mas. Awas, bâdâ ngetren. Nomor 10. Iya, Mas, kalau nggak ada kerap kawedanan mungkin mobil. Ayo, bintang tamu. Kades Karanganyar, sabâna palala babun. Kardino Um. Eces, Kak. Ta' maso'. Dhi, Adi. Adi, marè ya, Bito. Ta' mèsè lepas. Ada. Kan gua dia nomor. Aduh. Kita udah plat nomor. Yang masuk final Tom and Jerry, terus ada Anak Selor, ada Bintang Tamu Junior, ada Cumi Asam Manis, ada Bintang Boneka, Jet Matic gak turun, Mas. Ya, ini tim Bintang Tamu bangkit kembali. Anak Selor yang asli, Mas. Nomor 2. Nomor urut 2. Nomornya. Jadi, kalau negeri bangkit kembali, boleh tak teman muncul para 2 tahun nah. Final bagian menang itu ada Anak Selor, terus ada Tom and Jerry paling. Bang, tole-tole mengkata sih gua. Big Boss ada, Big Boss ada. Babak final golongan kalah. Ini babak final golongan kalah. Nomor 10, 76, 91. Nomor 10, Bintang Boneka 2. Ini nomor 10, Bintang Boneka 2. Babak final golongan kalah. Selempang Merah, amoso nomor 76, Kejutan 2020. Kejutan 2020. Kades Delem Badaja, Bangkalan. 91, Tom and Jerry, Kejutan Novi, Pengiriman Sabang. Sareng Tom and Jerry. Golongan menang nomor 2, Anak Selor. Golongan menang, Anak Selor. Kades Longkè Gelis Bangkalan. Amoso sareng nomor 75, Cumi Asam Manis. Cumi Asam Manis. Kaduna Haji Abdussalam, Mama Muda, Ketabang Sabang, sareng nomor 94, Bintang Tamu Bangkit Kembali. Bintang Tamu Bangkit Kembali. Karanganyar, Pamekasan. Ya. Ya, ini menjelang pelaksanaan Piala Presiden, tim-tim besar juga sudah mulai bermunculan, termasuk kejutan-kejutan yang mungkin tidak kita sangka-sangka, seperti kejutan 2020 dari Kades Delem Badaja, kemudian adanya kompetitor dari Pamekasan, yang saat ini ada tim Bintang Boneka dan juga tim Bintang Tamu Bangkit Kembali yang kemungkinan juga akan menjadi penantang tangguh, juga tim Naga Mas yang tadi kalah di babak semifinal. Ini akan kemungkinan akan menjadi duta-duta perwakilan dari Kabupaten Pamekasan untuk event Piala Presiden tahun 2020. Selain tentunya ada tim-tim besar yang selalu eksis, ada di antaranya tim Anak Selor, Bapak Haji Ramli, Kades Longkè Gelis Bangkalan. Bintang Gejora, Wahyu Satria, terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like-nya, teman-teman, dan subscribe beserta share channel Doni Asar agar channel Doni Asar semakin semangat. Gambaran secara garis besar di antara jawara-jawara. Keluarga Jet Matic, ada Big Boss yang hadir. Mas Encang Sumenep. Hah? Tarèh, tarèh, nomor 10, 76, 91. Apa? Iya, itu juga hadir Mas, oh, ini Mas Imam. Sektor muda. Mas Haji Imam. Ini hadir, ya. Dan juga pengamat-pengamat karapan sapi yang juga sudah hadir, saya ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan nanti kita bersua di event yang sangat besar, event tahunan, event resmi dari pemerintah Provinsi Jawa Timur, yaitu Piala Presiden RI tahun 2020. Siap, Mas. Soalnya kalau minta video itu nanti kena copyright, tapi ndak apa-apa, untuk sedikit-sedikit ndak apa-apa. Kalau channel Doniasar, hadiahnya apa? Sepeda motor, bintang boneka. Nomor 76 kejutan 2020. Kades Delem Bedeja. Kades Delem Bedeja. Asal Lempang Celeng, sareng nomor 91, Tom and Jerry, Gaduna Novi, Pengiraman, Sampang, Bedemoging Timur, asal Lempang Bodai. Siapa hingga nomor 2, 75, 94, babak final golongan menang. Nomor 2, Anak Soror, 75, Jumi Asam Manis, amoso nomor 94, Bintang Tamu Bangkit Kembali. Panggilan terakhir untuk persiapan. 10, 76, 91. 57 mundur. 50. Persiapan marèn, pas matè polè. Hah? Iya, siap. Ternyata masih kencang ya, betul. Teppa' moson. Ghu-lagghu kapan Piala Presiden ètangkè' sampèyan kadhuwâ. Ya, ya, ya. Sambi bâ'ân, ya? Iyâ, padâ kala napa, Pak? Numpak sepedèngkol. Numpak sepedèngkol. Bân. Ayo, cepat. Ah. Utang dua kali, tak nyerah. Wah, wah, pesonga' sepedaan Fani polana. Aduh, elah. Persis, persis, ya. Sekarang, 40. Ini kapan babak final ya, ini sepeda motornya bisa diambil nanti ya, di antaranya dua unit sepeda motor baru dealer dan empat unit yang lain sepeda motor baru juga, tapi baru beli. Ayo, kalau saya dua kan baru dealer, baru kabbhi. Oh, baru kabbhi, Cip. Kan Cip baru beli. Wah. 30. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cislawi, ya. Dan juga kami atas nama Sohibul Hajat Bapak Mas Encang, kalau dibilang Bapak tidak mau, harus bilang Mas. Mas Encang Sumenep, pemilik tim Kalajengking ngatorraghina mator-mator sakalangkong, sebu sakalangkong, tor pangapora manabi kaulâ dhân hal-hal sè korang parjhughâ dalam pelaksanaan hari ulang tahun tim Kalajengking tahun 2020. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Enggak masuk filur hari ini. Siap. Halo, Pak Yanto, halo. Siapa hadir nang lapangan atau Stadion Karapan Sapi Asam Manis Pamekasan. Utamanya Ketua Porkesat atau Paguyuban Karapan Sapi Kabupaten Pamekasan, Mas Haji Fahrur Rosi, Kades Nyelabu Laok Pamekasan. Sebagai Bangkalan, sadhâjâ Pamekasan, Sumenep, Sampang. Dan kaulâ atas nama Sohibul Hajat, Mas Encang, pemilik tim Kalajengking, mator sakalangkong, sebu sakalangkong. Telangga. Kejutan 2020. Kades Telangga Desa. Bintang boneka, Tom and Jerry. Merah siap. Ya, nah, kan, apa? Bandar Jawa ndak masuk final. Bandar Jawa kalah. Aduh. Asia. Potè, Tom and Jerry. Ayo. Becek, Kak. Tako' matè, Kak. Awas. È dhika ada Selor, Juni Asam Manis, Bintang Tamu Bangkit Kembali. Mèraga. Potè siap. Jhâlân ghuli molè. Babak final golongan kala. Bintang Boneka Kejutan 2020, Joe. Posisi tetap. Mèra, celleng, potè. Mèra, celleng, potè. Selamat, juara satu, Bintang Boneka dua. Bapak Ijang Pamekasan, juara dua Kejutan 2020. Kades Delem Bâdâjâ Bangkalan, juara tiga Tom and Jerry, Novi Pangereman Sabah. Hadiahnya bisa diambil di panggung juri, di selatan panggung juri. Semakin babak final golongan menang nomor 2 amoso nomor 75 sareng nomor 94. Nomor 2 Anak Selor. Ghâdhuna Haji Ramli, Kades Longkè' Galis Bangkalan, bâdâ bendera asalempang mèra. Amoso nomor 75 Jumi Asam Manis. Ghâdhuna Mama Muda Haji Abdussalam. Bâdâ tengnga asalempang celleng sareng nomor 94 Bintang Tamu Bangkit Kembali. Ghâdhuna Kades Karanganyar Pamekasan, bâdâ tèmor asalempang potè. Bangkalan, Sampang, Pamekasan. Selamat jalan kepada rombongan dari yang terhormat Bapak Haji Nur Haji Sumutro, Ketua Paguyuban Karapan Sapi Kabupaten Sampang, sekaligus pemilik tim Hajar Bos. Ya. Parlo èkaonèngè dâ' para juara nomor sèttong sè bâru, nèka sampèyan traktornya masih di toko, membawa KTP yang akan dibikin di atas nama. Jadi nèka dealer lagi, dealer Sinar Baru. Terima kasih. Rul, ècapo' enjâ'. Sè alonca'. Sè alonca'. Anyar mellè. Polana lonca' ka sapèna, Bun? Alonca' ka sapèna? Mas, semifinal ollè hadiah juga, sponsor. Yang juara tadi Bintang Boneka dua. Hah? Menang dan masuk. Aduh, malang. Sore. Anak Selor, Jumi Asam Manis, Bintang Tamu Bangkit Kembali. 6 menit satu mundur. 50. Ya, iya, Kak. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 300. 5, 4, 3, 2, 1. Ini sekarang, guys, babak final, golongan menang mau dilepas. 5, Jeffrey. Cislawi. Kok pengecit kopi? Lah, bahaya kopi itu. Mon è-zoom dâ' katèla, Mas, masih maso' garis dâggi'. Ana' Sèrar, Jumi Asam Manis, Bintang Tamu bangkit kembali. Ayo. Nèka juara golongan menang. Ana' Sèrar Bangkalan, Cul. Sèrar, Sèrar. Sèrar ting ting, Sèrar ting ting. Sèrar. Merah. Salam. Selamat untuk tim Ana' Sèrar Kades Longkè' Galis Bangkalan. Juara satu, juara dua Jumi Asam Manis. Mama Muda Haji Abdul Salam Ketapang Sabang, juara tiga. Aduh. Bintang Tamu bangkit kembali. Oke, teman-teman, terima kasih Ana' Sèrar yang juara. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like dan subscribe-nya channel Doni Asar. Salam sapè buru tuli buru, sapè mèngkir tuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.